يحمل الأمر به على المستحب. So, jimatu in parkala' ini pamaun pa mustahab. جميعا, laung niya, جميع, laung niya, جمعا بين الأدلة. Punun in katan, amu in kadalil-dalilan. Laung sin kitab, والله أعلم. Tuput Allah in makaingat. Ini kaupat. Laung niya, رابعا, ini kaupat payguan, من موجبات الغسل الموت. Tau patay. يجب غسل الميت, subay payguan in patay. Payguan siya. Asal da isab ini laung ta kahatihan ta bang biyadiin in pagpaygu' ha manga sila, bang biyadiin in pagpaygu' ha patay. Sa' in yadtu laung ta nakasud sa dayn ha manga wajib, payguan in patay. In hikalima iban sin hikaunum, wajib payguan amuna in haid iban sin nipas. Haid iban sin nipas, in ini ha manga kababaihan. In haid ini dugu' sin manga sila amu in bulan-bulan. Dugu' bulan-bulan, in nipas, dugu' puas pag-anakan. Laung sin Allahu Ta'ala, فإذا أقبلت حيضتك. Laung niya, فدعي صلاتك، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم، ثم صلي. Apabila laung niya, maksud niya apabila datungan na kaw, abutan kaw sin pagiyanun haid, dumatung na in haid kaymu, اتركي الصلاة, ayaw na kaw sumambahayang. Ha? Ayaw na kaw sumambahayang. Bang sawpama yadtu maig na, mapuas na, na paghugasi na, paghugas na kaw, manglaru' na kaw, pamaygu' kaw. Hugasan mu in dugu' yadtu, amu in laung ta amu in naubus na siya katan, pag'ubus ampa kaw sumambahayang. Manunjuki hugasan sambil mamaygu' na kaw. وقوله تعالى، فإذا تطهرن, apabila sila makapagsuchi. Maksud niya, فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Mayta' sugpat sin ayat. Hati niya, subay sila masuchi, ampa hipapasuuk ha manga sila kausugan. يعني الحيض. Iban sin nipas, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, biyadiin in paglanug. Laung niya, وصف الغسل كاملا. Biyadiin in sipat sin pagpaygu'. أن ينوي بقلبه. Magniyat siya ha lawm sin pangatayan niya, bang unu in payguun niya. Haid ka, nipas ka, atawa kan junub ka. ثم يسمي بالغسل بيديه ثلاثة ويغسل فرجه. Pag'ubus, ampa siya manghugas sin lima niya, hugasan niya in lima niya, makatu ampa niya hugasan in awrat niya. ثم يتوضأ وضوءا كاملا. Pag'ubus, ampa siya يتوضأ, mahuli magwudu' siya sin pagwudu' sampurna'. Jukupun niya. ثم, pag'ubus, ثم يحثي الماء على رأسه ثلاث مرات. Pag'ubus ampa niya asagan in ū niya sin tubig makatu. Pag'ubus, ampa niya kaskasun in buhuk niya. Ampa niya hugasan in katan ginhawa-baran niya damikkiyan yadtu. Subay yadtu, laung niya, abutan. ليصل الماء إليه. Sumampay katan in buhuk, in tubig mawn pa ginhawa-baran niya. In babai laung niya, والمرأة حائض أو نفاس أو نفساء. In babai taga haidun, taga haid, iban sin nafsa, iban sin taga nifas, yang تنقض رأسه للغسل من حيض ونفاس. In babai bang siya mamaygu', subay niya bulakayun in buhuk niya. Hati niya jagjagun niya tuud, supaya sumud in, unu, in tubig. Hati niya hal sin tau taga haid iban sin. وأما الجنابة فلا تنقض حين تغسل. Pagka laung niya in kuwan, in unu ba ini, in junub, na misan na tuud di' na siya larakun. Sa' siguruhun niya sadja, mabasa' katan in, unu, in buhuk niya. للمشقة التكرار. ولكن يجب عليها أن تروي أصول شعرها بالماء. Sumagawa' subay tuud pasampayun niya amuin mabasa' katan, in katan sin tiyubuan sin buhuk niya sin tubig. Amu in yadtu. Usug iban sin babai in pagpaygu', subay bihadtu in kaawnan niya. Amu in pasampayun niya tuud in buhuk. Sabab laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, laung niya, تحت كل شعرة جنابة فاغسلوا شعرا. Na. وأنقوا بشر. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in ha baba' sin tiyap-tiyap buhuk yan, in yan junub. Na hugasi niyu katan, paygu'i niyu in buhuk niyu. Iban subay tuud basaun in katan sin pais. Amuin abutan siya sin katan tubig. Karna' sibu' da in mag-ayil iban sin magpaygu', bang kaw mamaygu' junub atawa ayil kitaun mu, bang awn dayng ha manga pais mu yaun, mimikit tiranan sin laung ta di' hikasampay sin tubig pa pais mu, subay mu siya igun. Biya' sin manga pinta, biya' sin manga glue, sin unu-unu na yadtu mahinang siya sabab di' sumampay pa pais mu. Subay yadtu igun mu siya, lanuan mu na. Ha, awn san tau, taga junub siya, pag'ubus biya' manga naminta-minta siya biya', atawa kan awn hinang-hinang niya, namikit-mikit siya, ubus in rugby mikit pa manga lima niya, naipu' siya sin manga pinta, na subay yadtu igun niya tuud in pinta yadtu, ampa siya mamaygu' junub. Atawa kan magwudu' siya. Sabab bang yadtu di' mabasa', na di' masa in pagpaygu' niya iban sin pagwudu' niya. Subay yadtu sumampay katan. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay tuud kalagihan amu in di' kita sa mag-israf sin tubig. Ha? Subay kita di' mag-israf. لا ينبغي له أن يسرف في سب الماء. Ha? Bukun isab saukat na bihadtu in bayta', amuin subay tuud mabasa' in buhuk mu na magpanayam-nayam kaw sa batubig. Sabab in sara', subay siya na تقليل الماء مع الإسباغ. Subay tiyu'-tiyu' sadja in tubig, sumagawa' masampurna' mu in pagpaygu' mu. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, يتوضأ بمدة وتغسل بصاع. Hati niya laung sin manga ulama in mudda ini, tiyu'-tiyu' da. Dayn ha manga kagayung-gayung da biya' yan in Rasul. Pag'ubus, dayn ha pagpamaygu' niya, manga hangkagalun-galun da. Makapaygu' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, manusiya' sarayaw-rayaw. Sa awn waktu in kita, na subay amun manga duwa baldi, ampa kita makapamaygu' junub, magpanayam-nayam kagi. Bang in tau maingat, mag-indit ha tubig, in yadtu masampurna' katan. Sa' misan pahiran mu sadja panagnaan biya' yan, inut-inutun, basta amun nanamun mu yadtu nabasa' na in katan pais mu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa mu biya' timud-timurun da kuman. Sabab in Allah Ta'ala maingat, wala' kita hinangan pais amun waterproof yaun. Amun pagiyanun sa waterproof, bang mu basaun di' mabasa'. Sampay in pais ta, iyanun waterproof, ampa isab bukun. Sabab mayan siya waterproof, di' isab sumampay madtu pa unun. Sumagawa', mayan mu isab siya bukun waterproof, maluhay siya basaun. Amun san bihan, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iningat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn ha sabab yan, subay tuud in manusiya' damikkiyan bang magpaygu', subay siya bukun mapatampal. Kamayan laung niya, in pagpaygu' subay kitaniyu di' magpatampal pa manusiya', subay kitaniyu nagtatabun. Nagtatabun. كما يجب على الغسل أن يستتر. Biya' sa laung niya in pagtabun, pagpayguan in yan, wajib katu'. فلا يجوز أن يغتسل عريانا بين الناس. Di' makajari mamaygu' kaw naked ha unahan sin manga manusiya'. Na in yan asal kaingatan da isab sin manusiya'. Na biya' da sa ini sin dayn ha manga magpaygu' kaw ragat. Misan sa ini bukun in hadis ini patungud junub. Magpaygu' kaw ragat, mamaygu' kaw pa manga kuwan yaun, maghubu' kaw. Na awn waktu in kita usug, laung ta usug da ba aku, mag-short pants, short pants sadja kaw, gimuwa' in pusud mu. Na matarrang katu', manga kiyaulungan sin Allah Ta'ala, in pusud iban sin tuud, awrat yan. Karna' misan kita isab magad magpaygu'-paygu' ha kanila yan, subay isab kitaniyu manga nakabadju'-badju', iban manga mahaba-haba in manga short pants ta biya' yan, at least di' kita kalaisan. Supaya kakitaan sin manga sila manusiya', in agama Islam, ay misan tuy usug kanila, maayad sila ha baran nila, bukun sadja babai in kakitaan mag-ayad. Sambil kita usug, sabab bang awn awrat sin babai, liyangan di' hipakita' kanila, awn da isab awrat ta liyangan di' hipakita' sin Allahu Ta'ala manga manusiya'. Bihan in agama ta manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, إن الله حي ستير. يجب الحياء الستر. In Allahu Ta'ala, bunnal tuud in Allahu Ta'ala maluman in siya magtabun. Di' siya magpakita'. Na, wajib kaniyu in maluman kamu, magtabun kamu. إذا اغتسل أحدكم, bang maygu' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in hangkatau dayn kaniyu, فليستتر, subay siya magtabun, di' siya magpakita'. Yan manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Sumagawa' laung sin manga ulama, na bang sawpama lawm kaw sin CR, isa-isa mu ra kuman, jari na yadtu, mamassa sadja kaw sin اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Sumagawa' in afdal, in afdal, na hati niya, di' mu hipakita' katan. Misan sawpama hipakita' mu, amu sadja na muna taas, amu na biya' manga parkala' mahalga' yadtu kaymu, na di' mu pakita', na amu yadtu in labi marayaw isab. Amu yadtu in labi marayaw. So, yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn ha sabab ini,